Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ҳазааҭгылоит хымз раԥхьа иаадыртыз Аҟәатәи ахштә зауад аусура. Араҟа иҭрыжьуеит хы-хкык инарзынаԥшуа ахш лыхқәа. Иахьӡуп «Амазара». Абас ауп ишыҟоу араҟа иҭрыжьуа ахырҵәы. Уамак ҵуам Аҟәатәи адәқьанқәа рҿы ирҭиуа иалагеижьҭеи аҭыԥан иҭрыжьуа «Амазара» захьӡу ахшлыхқәа. Акыр шықәса ари ахырхарҭаҿы аус зухьоу Урыстәылатәи аилак дуқәа рҭыжьымҭақәа инарываргыланы, ахәаҩ алшара иоуит Аԥснытәи аалыҵ агьама абара. Уи иалыршахарц азы акыр аусқәа мҩаԥган, еиҭашьақәыргылан азауад, иахәҭоу ҳаамҭа иақәшәо техникала еиқәыршәан. Ҳазну ашықәс сентиабр 21 азы имҩаԥысит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә ахштә зауад аартра. Уи акәхеит, азауад аус ауит, аалыҵгьы аахәаҩ иҟынӡа инеит. Иҭҳажьуеит хы-хкык, уи акефир, ахырҵәы, асметана. Белоруссиа аҳәынҭқаррантә иааҳгоит аалыҵ, нас ара ҳара ишахәҭоу еиԥш, атехнологиа ишақәнаго аԥҟарақәа зегьы нарықәыршәаны ара аалыҵ ҭҳажьуеит. Избан Белоруссиа залышәхыз? Избан акәзар, аҳәынҭқаррақәа зегь реиҳа хадара рымоуп, иуҳәозар, иара ахш хырҵәтәы направление ҳәа изышьҭоу, Белоруссиа аҳәынҭқарра иаҳа иалкаауп, иаҳа иазгәаҭоуп, ахаҭабзиарагь ҳаракуп аалыҵ иҭрыжьуа. Аҭыԥантәи ауааԥсыра, нас ақыҭанхамҩа знапы алаку, арахә зааӡо, урҭ рҟынтәи ахш ганы, нас аус адулан. Уи азҵаарагьы аус адаҳулон, аха еиуеиԥшым апроблемақәа ыҟоуп уи аганахьала, избан акәзар, ақыҭақәа рҿын даараӡа арахә рхыԥхьаӡара маҷуп, насгьы афермерство усҟак ҳа ҳҿын аҿиара амаӡам. Иара убас ахәша массатә хәҭаа иамоу ахш еиԥшӡам. Убри азын аалыҵ ҭужьыртә еиԥш, иаҳа ирацәаны аџьабаа адубалароуп, насгьы иара ахыԥхьаӡарагьы усҟак ыҟаӡам. Абри абас азауад ахьӡала ҳәа азауад иазхаша ыҟаӡам. Иазгәаҭатәуп азауад аусзуҩцәа рыла аиқәыршәара акыр аамҭа шақәырӡыз, еиҳарак араҟа аус зуа аспециалистцәа ҿарацәа роуп. Урҭ рдырра аизырҳараз еиуеиԥшым асеминарқәеи атренингқәеи ирхысхьеит, иҿыцу атехнологиақәа рнапахьы иааргеит. Убри аҟнытә иаҳҳәарц ҳалшоит, дара рнапы иҵырхуа зегьы ахаҭабзиара ҳаракуп ҳәа. Иахьатәи аамҭазы уахәаԥшуазар, уаанӡагьы аус зуаз аинженер еиҳабы аус иуеит, атехнологцәа ҳа ҳҿын уажәы, иахьатәи аамҭазы уахәаԥшуазар, аҿар роуп, уи Аԥснытәи аҳәынҭқарратәи университет иалгаз, урҭ аквалификациа ацырҵартә еиԥш Урыстәылантәи аспециалистцәа, хадара змоу аспециалистцәа ааган ара, апрактика иахысуан, идырҵеит, аквалификациа иахьынӡахәҭоу аҟынӡа ирымоуп, ҳара ҳамчқәа рыла ҳаизхоит. Иҭҳажьуа зегьы, жәаҳәарада, иаҳҭиуеит, аха иара азауад амч 10 тоннак мышкы ала иҭужьыртә алшара амоуп, ҳара мызкы макьана, ну, аусура ҳалагеижьҭеи хымз роуп иҵуа, убри аҟынтә 10 тоннак рҟынӡа мызкы иаҳҭиуеит. Ахәацәа зхы иазырхәо, иаазхәо ртәы уалацәажәозар, изгәаԥхогь дыҟоуп, изгәамԥхогь дыҟоуп, аха уи изышәгәамԥхогь ҳәагьы азҵаара анаҳҭиуа, убҩыза аҭак ҳарҭоит, излыхәо ҳаздырам, насгьы аҭыжьра ҳалагеижьҭеи ирацәаны иҵӡом, иззымдыруагь дыҟоуп, уи ахырхарҭалагьы аусура ҳаҿуп. Зегьы еилыркаарц, ирдырырц Аԥснытәи аҳәынҭқарратә зауад иахьатәи аамҭазы уалацәажәозар, ишыҟоу, аалыҵгьы зхаҭабзиара ҳараку шҭнажьуа. Ахш хырҵәы иадҳәалоу ахырхарҭаҿы иахьатәи ҳаамҭазы аконкуренциа ӷәӷәоуп. Азауад дуқәа рацлабра даараӡа иуадаҩуп, избанзар урҭ акыр шықәса ҵуеит аус руеижьҭеи, рыхьӡ-рыԥша шықәсы рацәала еихарҳауан. Ари аус аҿы зегь раԥхьа игылоуп ҩ-зҵаарак: ахаҭабзиара, насгьы ахә. Первая партия цеит ибзианы, егьырҭ хәыҷы-хәыҷла ицоит, аха аамҭа аҭахуп. Кефир ҳамоуп, ахырҵәы, сметана ҳамоуп, атворог ҳамоуп. Ари уажәоуп ианалага, иаразнакала ус ицаӡом, конечно, ауаа ирдыруароуп. Ахә цәгьаӡам, наценка ҳәа изышьҭоу ҳара иҟаҳҵоит 5 мааҭк, 6 мааҭк рҟынӡа, нас азауадгьы зынӡаск ахархәара иҵегьы иоуртә еиԥш, ахәы иаурхәартә еиԥш, ауаагьы надгыланы иаархәартә еиԥш аҭагылазаашьа роурц. Ахә цәгьаӡам, егьырҭ аалыҵқәа урыхәаԥшуазар, иагьеиҵоуп. Аха иҟоуп сметанный продукт ҳәа изышьҭоу, уи асметана акәӡам, уи еиуеиԥшым амаҭәашьарқәа алоуп, ауаҩы игәабзиаразын еицәоу, уи еиҵкьыс ҳара иҭҳажьуа ахә, ҳара иҭҳажьуа иаҳа иҳаракуп, аха ахаҭабзиара бзиа змоу егьырҭ аалыҵқәа ҳара иҭҳажьуа еидукылозар, ахә ҳара иҭҳажьуа иаҳа ахә маҷуп, еиҵоуп. Раԥхьаӡа иргылан ҳара абри азауад аиҿкаара, аиҭашьақәыргылара ҳаналага, раԥхьаӡа иргылан амаркетинг исследованиақәа еиуеиԥшым ҟаҳҵеит, амониторинг ҳәа изышьҭоу, позицирование на рынке ҳәа изышьҭоу, убри зегьы-зегьы еиқәыршәаны, еиҿкааны ҳаналга ашьҭахь, еилаҳкааит ауаҩы, нас, зуалафахәы маҷугьы Аԥсны, нас, макьаназын ирацәоуп, убри аҟынтәи ауаа убырҭ рсегмент ҳхы иархәаны ахәқәа шьақәҳаргылеит. Доусы иахьатәи аамҭазы аџьармыкьаҿ днеины, ҳара ҳаалыҵ гәаҭаны, иахәҭоу ахәԥса иҭаны иааихәартә аҭагылазаашьа раҳҭеит. Макьаназы амазара азхәа рхыԥхьаӡара шмаҷымгьы, уи аӡбахә зынӡаск измаҳац рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Ари аус арҽеиразы хымԥада иаҭахуп аӡыргара, насгьы аамҭа, ахәаҩцәа ишахәҭоу ирылаҵәартә еиԥш. Эй, парень, что ты там делаешь такое? Я тебе сейчас устрою. Уберите руки. Здесь сейчас будут транслировать меня, красивого. А ну-ка, убрал свои модные руки и пошел вон от моего приемника. Здесь я хозяйка. Эй, хозяйка, что тебе? Давай-ка нам еще пару бутылок вина. Да чтобы вы подавились этим вином. Что за люди такие? Бедные ваши женщины. Шли бы вы домой, к своим семьям, несчастные ваши дети. А то сидите тут целыми днями, пьянствуете, тунеядцы. Что за женщина такая? Ehi cumpare, ci vò sunare, chi si sona u friscaletto, e come si sona u friscaletto, u friscaletto e tipiti tipiti ta. Ehi cumpare, ci vò sunare, chi si sona u saxofona, e come si sona u saxofona, tu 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 u saxofona, u friscaletto e tipiti tipiti ta. Молочная продукция «Амазара». Звучание настоящего вкуса. Tipiti tipiti ta. Убри аганахьала ҳара еиуеиԥшым авыставкақәа рҿы ҳхы алаҳархәуеит, афонд «Ашана», афонд «Кьараз», ахәыҷқәа, нас ахәыҷтә баҳчақәа рахь иҳашьҭуеит. Уахәаԥшуазар, ахәыҷ баҳчаҿы иргәаԥхоит, ахәыҷқәа еигәырӷьаҵәан ирфоит, насгьы ибзиоуп ҳәа ахырҳәаауеит, ибзиоуп ҳәа. Адәқьанқәеи ҳареи аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьоуп, «Волна» захьӡу, нас Аҟәатәи ацентралтә џьармыкьа, иара уахәаԥшуазар, Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо аџьармыкьақәа зехьынџьара иҟоуп ҳара ҳаалыҵ, зехьынџьара иқәгылоуп. Урыстәыла агара уи азҵаара шԥаҟоу Урыстәыла? Урыстәылаҟа агара макьана иаҳҭахӡам зынӡак, избан акәзар, ҳара иаҳҭахуп раԥхьаӡа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳаалыҵ зехьынџьара ахыԥхьаӡарагь рацәала ауаа рхархәара арҭартә еиԥш, нас ҳаԥхьаҟагьы уахь аҭира ҳалагарц. Азауад аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа иаадырԥшит даҽакгьы. Аахәаҩ агәра игаӡом аҭыԥан иҭрыжьуа аалыҵ ахаҭабзиара. Избан? Иҟалап уи азы амза зқәыҟазаргьы, аха ари азауад аҿы иҭрыжьуа аалыҵи араҟа иҟоу аҭагылазаашьеи уи агәаанагара иаҿагылоит, избанзар, иҭрыжьуа ахаҭабзиара ҽеимхар аӡәгьы иааихәаӡом. Уи иаанаго азауад ахарџь аиуеит ауп. Убри аҟнытә аусзуҩцәа зынӡаск ирзыфеидаӡам иҽеим аалыҵ аҭыжьра. Абарҭқәа зегьы хшыҩзышьҭра рзуны, раԥхьаӡа идыркылоит ахаҭабзиара ҳаракы, насгьы ацқьара, аҵыхәтәантәи лымкаала ахылаԥшра арҭоит. Мы отвечаем за чистоту, качество продукции. И прежде чем проверить на саму продукцию, мы проверяем оборудование. Оборудование, воздух, чистоту рук персонала, всё проходит, потом мы запускаем наш продукт. После того, как закончилось производство, у нас цех моется, и мы включаем бактерицидные лампы. Они у нас горят сутки непрерывно, да, потому что нельзя находиться в помещении, когда включены бактерицидные лампы. Утром мы выключаем, начинаем обратно мойку. После того, как мы проверяем новейшим, у нас есть люминометры, специальные оборудование, которое проверяет чистоту, биотестеры. Мы ими проверяем, и далее уже готовый продукт тоже проверяем на качество. И если, конечно, не допустим, потому что мы сами едим эту продукцию, но нашим потребителям немножко сложновато. То, что, ну, привозится из России, то, конечно, лучше, так считается. Но мы стараемся, идём вперёд для того, чтобы у нас нашу продукцию мы сами же употребляли. Первоначально мы, когда запускали, только мы просто пробные партии запускали, всё это исследовали. Когда мы наладили своё оборудование, только тогда запустили на рынок. У нас бактериологические исследования, которые мы завозим, среды сухие специальные, на них сеем. Если что-то высевается, то смотрим под микроскопом, окрашиваем, автоклавируем посуду. Она у нас чистая, мы проверяем на всё. И посуду, и пипетки, и всё мы стерилизуем, всё у нас дезсредства все есть. Ну вот готовую продукцию, допустим, сегодня утром пришла, посеяла, и к утру уже результат готов. Предварительный. То есть пока не дадите вы Пока лаборатория не одобрит и не выдаст сертификат качества, в продажу оно не идёт. Еиуеиԥшым агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы араҟа ирымоуп алшара бзиақәа. Иҳәатәуп, ахарҵәыӡҩа иахәҭоу амарҭхәқәа зегьы аҭаны иара аҭра ишҭадырҵәуа, уи анҵәлак, изҭоу аҭра маҷк ичуеит. Аахәаҩцәа ргәы иаанагар ҟалоит уи бжьысуп ҳәа, аха мап, уи иаанаго иҿыцу атехнологиа рхы иадырхәоит ауп. Ҳара излыхқәоу ҳаалыҵ иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп. Излаҳхәо зегьы-зегьы иара убра аҭраҿы ишану еиԥшуп ишыҟоугьы, иара ахәша 20% ҳанызар, иара иақәнагоит 20%. Ҳара ианыҟаҳҵалак ашьҭахь алабораториа иаҳхылаԥшуеит, убри еиқәшәаны ианыҟалалак ицқьаны, нас убри ашьҭахьоуп адәқьанқәа рахь аҭира шьҭа ианырго. Иҿыцу атехнологиақәа рыла, иахьӡуп иара термостат технологиа, иара иреиӷьу атехнологиақәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Рацәаны иамамзар асрок, абри ҳа ҳтәқәан, иаҳҳәап, иамоуп 20 мш, асметана иамоуп 20 мш. Уи иара ицқьоуп, иара 20 мш нахыс аҵәыҵәра иалагоит, ахаз алҵуазаргьы, ахаз иара ахш иатәуп. Ҳара иҟаҳҵо даараӡа агьама бзиоуп. Иара иамаӡам иара акрахмал, исҳәар сҭахуп, иамаӡам иара астабилизатор, иара убас иҵегьы ирацәоу ахимиақәа амаӡам. Цқьаны ихааны иҟаҵоуп. Сара ахәаҩцәа ирыдызгалоит, избанзар, иара ахарҵәы аума, асметана аума, иара иҟаҳҵоит ишақәнаго атехнологиа ала. Ҳара ибжьаҳхӡом ҳапродукт, ҳаалыҵ иаҳҭахуп ибзиахар. Уажәы адәқьанқәа рҿы даараӡа аконкуренциа рацәоуп, ҳара иаҳгарц ҳҭахуп, ҳара ҳапродукт ахаҭабзиара ҳаракны иҟаҳҵоит, иаарго еиӷьны иҟалартә еиԥш. Аха хәыҷык маҷк ирцәыцәгьоуп ахәаҩцәа, аиасра акы ишаҿу даҽакахьы, аха агьама рбар, агәра згоит, ирдырып ҳәа ишыбзиоу. Иахьазы абас, аԥхьаҟа ргәы иҭоуп иҭрыжьуа ахкқәа рыцҵара: ахш, ахәша, аҵааршә, ашә уҳәа убас иҵегьы. Уажәазы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, ҷыдала ашә аус адырулоит, ирыԥшаауеит иаҳа иреиӷьу аилазаашьа анаҩсан мҽхакы ҭбаала аҭыжьразы. Иахьатәи аамҭала уахәаԥшуазар, хы-хкык роуп иҭҳажьуа, уажәы аҭыжьра ҳалагарц ҳҭахуп ашә, макьаназ уахәаԥшуазар, еиуеиԥшым апроцессқәа аилкаара ҳаҿуп, иаҳа еиӷьны ишҭыжьтәу атехнологиала арецептура аилкаара, убри зегьы-зегьы абыржәы аус адулара ҳаҿуп. Ҳгәы иаанагоит ахаҷагьы ҳалагап ҳәа, сливочное маслогьы, ахш ахаҭагьы ҭҳажьлап ҳәа. Макьана хы-хкык рыла хаҭабзиара ҳарҳаракны ауаа ирдырыртә еиԥш, нас егьырҭгьы ахкқәа ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны, ауаа рхы иадырхәартә аҭагылазаашьа раҳҭарц. Аҵыхәтәаны иаҳҳәарц иаҳҭахыз, Аҟәатәи ахштә зауад аусзуҩцәа иҭрыжьуа аалыҵ ахаҭабзиара агәра зымго ааԥхьара рырҭоит аусуратә процесс шцо иаҭааны рыблала ирбарц азы, насгьы араҟа алшара роуеит аалыҵ агьама абаразы. Сара хаҭала азауад саҭааны избеит, иҭрыжьуагьы агьама сдырбеит, избаз, изаҳаз зегьы агәахәара снаҭеит.